Viewers all over the world, you are watching us right now. We are in Joburg, number 39 School Street. This is Pastor Andrew. Greetings to you all over the world, wherever you are. I've got a serious testimony that I have here that I want to share with all the viewers. As you can listen to me as you're watching me, you can see there is this car. This lady, Mam Duduzile, all the way from Matatiela, but she's staying right here in Joburg in Spruit View. She has come to share us the testimony of a car that she have received through the anointing and the prayers of the men of God and the woman of God, Apostle E.B. and the lady Apostle Lova. So I want you to hear from the lady. You can come up. I want you to hear from the lady herself. This is the lady. You can come close to me. I just want to explain your testimony. Give us your testimony to the glory of God. Amen. Amen mfundisi. Ndiyabulisa kubabukeli. Ndingududuzile mna ndizophakamisa amandla nogcobo alenkonzo yaseShalom. Nditsale nzima kakhulu ebomini bami. Ndalahlekelwa zizinto ebendinazo. Imoto bendinayo nangaphambili yanilahlekela. Ndizophakamisa uThixo lapha eShalom. Sekuyakhanya empilweni yami ubunzima abusekho. Ndisokole kakhulu bekunemali ebendilindile ingaphumi. Kodwa ke ndazongena kule cawe ndasebenzisa nama products. Kule cawe ephelileyo ndichazele untomazana ababathengisayo estolo ama products apha ecaweni uba ndingathengela iphi ikhandlela ukuze uqhaqhekele imali ekudala ndilindile. Wathi ke nama ndithathe elimhlophe wanikela imhlophe ikhandlela wathi ndisebenzise for 7 days. I7 days ke bezawuphela izolo Saturday. Kodwa nge4 days yangena imali. Ndiyambulela kakhulu uNkulunkulu itshintshile impilo yami. Then Friday ndahamba danisa uSathana ndathenga le moto kwakhona. Bomi bami ke buhamba kalula nalapha enkonzweni ndifike lula. Ndiyambulela uThixo ndiphakamisa inkonzo yaseShalom. Iyasebenza le nkonzo. Ndiyabulela ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen.